Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Di Masakbayan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Di Masakbayan. Insan, masapul apirmaam dagitoy. Kasapulan media opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan dito? Masapol ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanan ti dakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad day ta kayat tiyong irwar. Saan nakasigurado? No adda kasta a project apapanan ti kwarta. Basta pirmaam tapno malpasen. Kasapulan day ta tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inakikabil. Ng pirmaam to. Ay, baldado ka lang, Rodan. Ano lakid di nga mo na ya. Ay, buwisik kindi. Aday nawaga kagayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaan, tapaiwaras mo. Anya ka di tilinaon ti flyers, sir. Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato matiitid ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kulakno da kayo tinang papanaw. Apay ko mapapanawag. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng dag-apply, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabahok ditoy. Awan sabon manang. Aglaba ako mangam awan paglaba. Awan ka din? Ay, sapay basitan ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dik. Basitan manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrab-trabaho manang. Napan iji abroad di Dr. Abos mi. Awan gaya manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay anak kasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, akpatiak ka di. Wen anak, amang ano didak awatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni tita maana akadwam. Eh, mapayak ka di jay, mami. Diyak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Diyak pa'y amo anak ko. Amang ano nataangan, mabalin ka no mo ti saan ngagstayin. Anya ti stayin, mami. Ti stay in, agyan ka ijay, uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam, kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan paymet, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko a flyers. Kaadwan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato matitid ko asweldo. Di mga sikaso kanya. Adanto siguro, sir. Nabiit paymet ang naiwaras dagiti flyers. Sapay ko matada umay agaplan. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Amangan no aplikante dayjay. No aplikante. Sigurado nga agdoorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka miss? Wan manang, nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y manang. Wan, ading ko. May salaang ti amo ta ditoy. Lakay ka di? Wano bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Magpaasikaso ti may sa abaro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na. Nagbalinan anaungat.
Kayat mo asawan? Naungat ti kungkunam abaro, manang? Anong sa mo na, ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di ang pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigut ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon ang pinapanaw mo ti therapist na? Tinexacted therapist. Binalaga. Ang mumat gayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na mo asikatin ang balag. Nangaramatak iti sa bali a cellphone. Masapul nga awan therapist. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adto yan ti aplikante, sir. Naimbaga bigatyo, sir. Anya ti sigod at trabaho. Nurse sa kiti privado a klinika, sir. Napan iji abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di talaga ti mayam dito eh. Wenno da sa bali apanggap mo. Sir, saan ka di nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano? Da kayo ti ada sa bali apanggap na. Ada may isa nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para kan kuana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May isa a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, ma, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko? Okay. Ni manang Silvia ti mga ibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa eh. Desperado. Ano adda umay dito eh. Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da ako kwa, kaya't da tagikuan. Kunada at ti kinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Ado ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat kat diti na kunayong manang. Kaaduan a krimen ang mapaspasamak kat ada koneksyon na iti kwarta. Iso ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka diin nyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngam no kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wen anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, anya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapag na. Dingusem ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan ngamin unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga rod ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, uno saan, iti kusina. Adda dipilid atugaw na. Paiduro na ti dipilid atugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, baknang nga rod Wen anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ak ngagbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basitan, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo. Apay nga aramidam dagiti.
Pasto ti trabaho na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukod ko. Mabalin mo ti rumar dito iban niya. Ayaban ganito, inton malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni Mami? Saan ko nga ammo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Ay, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansion na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon ang nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan nga agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo ditoy. Ta agaabay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anak digo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsublipay nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tiyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu? Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitla nga. Idoron ko ti wheelchair yu. Tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagitiin mo na a therapist. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagi jay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti Jay Library. Amangan no adda da ijaban niyo, sir. Adda kunam. Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabit pa'y. Piman mat abaldado. Ay, kung gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka. Tatawan mo't amom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Takas mo't daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabaknang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudan. Kasinsin na pa'y mga rod. Hello? Asino da ka di? Siyak daytoy, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo ta. Imbag man, inanusam asinapol, Gayam. Wana. Amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tada pa'y pasyente. O sige, Gayam. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo ta. Imbag man, inanusam asinapol, Gayam. Wana. Amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tada pa'y pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabiit lang ang Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, anda ka di pa ibagam? Kaya't ko nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, gayam.
Ti amok kat pimanawan ti boss mo a doktor. May saak a caregiver, gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahwam? Saan kat amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir. Aday mawag itay ka ni Hertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan no. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir. Tsaka mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Asino nga ta dayta nga imawag ken kuana? Gayem na siguro. Gayem matinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singpet mat ang mga sikaso kada kayo. Dayta nga rodkat. Pilitan nakpay nga therapy. No kasjay amasaduta. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirmam? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti day abaldado. Tadapay kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan a papanawan ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggapta. Nagbaligit ha? Aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga rod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima. Sakon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam ka ni insan. Ijay samot therapy room. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga aging bagpay. Iswasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa eh. Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit a sumaya at ti panagkuti dagiti ima na. Sana to pirmaan ti ipapapirmayo. Tulungan man kindi. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kindi. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ka din. Wan, sir. Lading itek, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay nga imbagam. May mayat no didaan mo. Tapno dida namnamaan, nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyaman na. Idi nakita ka sumungad. Naging kikidamak. Tapno din nakmanin pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras nga agsubli ti sigod a panaggunay ti bagiyo. Anya itateramiden ta. Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandata ni mami no mapanta ijay. Mabalin ka di, ama pantalaang ije ruwarte gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman met, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang ruwarte gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay. Agawid tamat laang, kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak matlaangan ti kunada a mansyon.
Agpulis ka nga rudan, tamapantag pa siya ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga aggunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ururatyo. Gaputa na pingat ka. Masapul nga ikagumakmat. Kasta. Dayta ti kayat ko ang mga kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika ti mang patpatib ka ti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipo dita. Kanayon nak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam, kidawak, adida ko mapay maamuan ama itultuloy ti therapy yo. May mayat sa nga agpaiso. Adida maamuan. Sino nga to tinag-text kanyak, manang? Apay ka, day. Tas lamadanagan ka. Ada kami nag-text kanyak. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, sino nga to dayto eh? Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas, kadagiti naglabas a caregiver. Isopi manaw da? Iti anya ko maaga po papanawon da. Manang, ada ka di girlfriend ni sir? Awan ti ammo. Makumikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro na sango tinagaram. Sino tinag-text kanyak pumanawak ka no? Hidanon ko daytoy kani sir. Masapul amamuan na daytoy. Saan mo pa nga ibagbaga, manang? Ang mga no makapadakas iti kasasaad na. Akin cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat iso ti inaramat ko anak text. Iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikati ng text iti caregiver. Sa anak amanhal. Tapno sarkit din ti bukod ko a cellphone. Di na ninamnama. Kasi kapay akasinsin na timang trader kan. Masapul ti kinaalibtan. No bumaknang kan lumatak. Dahil ti kayat ko kan. Nalaing iti kalukman. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan. Na mas may maya, numaiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno maerwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbag kit di DJ abaldado. Ngam sikati kaasidgan akabagyan na dito eh. Awan sa bali ang makasublat iti kinabak nang na. No di sika. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na bannog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak tapno nga kapag na anak. Nagsingsingpat ka kadimat laang dito eh. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay. Dakas ka di, mami. Kaya't kulaang makita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaidap ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakada ka ni boss. Barang kayat na nga itugot kan to ije mansyon. At paiso, mami. Itugot nakto. Ngam ipakadak pay, ha? Saan kan tulaangan asumirsirip itinapintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway. Sino nga tatang tuk-tuk-tuk? Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayam nga ulitin na. Wano umawag.
Sakbay nga ilokatanta iti ridaw. Wan, tita. Gertrude, gayam! Ni Ami Ha? daytoy. Nininang ko nga ami, tita. Nambayag asaan nga imimay. Ah, Inak ilokatiri daw. sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa'y ni Mami? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo kadimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga saan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mamim. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amatlaw ti inruar mo a kwarto. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan. Baldado matlaan. Nga maduti ang mamuna nga abogado. Ang mga no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak da ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na mansyon. Kat dumtong to ti panawan. At duwatan to nga agyan iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y painanusak ti imay. O, kasano nga iji ibagbagak? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho, gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang may saka a nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di ta trabahom ako na? Diyak mo. Mabalin siguro. Di nakmat siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijayan ko. Agyaman naklaangan, gayam. Ngam ipasyar kan to iji mansyon, no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti adu a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay. Saan tangagpadlaw anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namat ket di mairwar dayta, no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga daydi akasinsin ko. Sana mabalin daytay. Iso nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Mapantay ti therapy room. O sige, sir. Kaiduron ko ti wheelchair yo. Sige, sir. Ikapatyo man ang ti imayo iti pagkapkapatan, kalpasan na. Ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka. Tagidan ta. Ingatom dagiti sakak. Tayaddang kumet. Sige. Iti bilang atalo, sir, Ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may saasa kayo, sir, 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramidan nyo dito Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao. Tulungan kayo. Insan! Anyat aramidan nyo dito Dakas ka din da kami dito, sir. Umay nalakano kitaan ti therapy room. Kunak lagi dinupadpadasan yung ag-therapy. Awanan nama minsan. Dayta wheelchair mo ti panak opisina. Wan nga ro din san. Awanin namnama ka talaga.
Pirmaan kit din ti ipapapirmakan kainsan. Adda ngamin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapuran. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag kakid din ayang agpirma. Apay ka di nga agapuraka, insan. Huh? Saan nga ing kapilitan da ita a project? Akong kunam. Unaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ang aksidente. Day tangarod mat imbagakan kwa na itay. Anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matimbagak. Ngam ti papapirma. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan a baldado ti utak mo. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda ka may therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita ang madama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno. Ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nang runat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi amadama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti bus na. Santa nga ibagbagakin ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga rod. Tamariing dagita nga urat. Tita, no isurot nak ni Mami ijay mansyon, umay ka kadimat. Saan ama balin, dik? Amang ano saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay? Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin numapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Patangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaang mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? Nudikat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Wen gayam. Talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan Gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasya nakiti kasasaad na no panawa. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sapay nagmayat dito eh. Imbag dito'y tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, gayam. Sapay ko mga rod, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak Gayam. Namnama at asapay kumamot takasta. Dita ka di mansyon ti ayan mon? Wano, iti pala ang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan Gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow, nagpintasan, Mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag. Agkita kayo ita iti boss ko. Ay, Mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wan,
Ngam saan ka nga agpirdi iti sabong, wen? Wen mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma a sabong ditoy. Un nga ron mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro dan anak. No adda ta ija unag. Saan ka ana alikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, mami. Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Baraw. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wen manang, kaya't nakano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Ah? Saan ka di amansyon ti balayaw, Baraw? Boarding house laeng, Nana. Nasipngat no awan silaw. Anya? Apay anasipngat ako ng Baraw? Adu nga min ti babalay iti aglawlaw. Isu ama sa pulakanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pa'y. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wen manang, ano sa nyo lang asungsung batan dagiti saludsud na. Good morning, sir. Simurutak ni mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka di mapanak agpasyar ijay hardin? Wala, baro. Napintas ka diti hardin? Wan, sir. Kayat nyo, tasyak timang idurun ni ti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin? Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, baro. O sige, ingkan iti hardin. Thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wen nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam, kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay nga min naka-recover, sir? Sige. Ikagumaan nyo. Tadaaklaan dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ako unay kan ka, Hertrude. Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramid ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak. Tanasingpet ka a caregiver. Ha? Apay kasla naklat ka nakakita dito sa cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At dadakas mapasamak ka. Asino ti akin arami diti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito'y mansyon, manang. Aguray ka man? Ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Ang mga numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit diti inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apimanaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Hertrude. Kapamindwa da ito yan a text anaawat na, sir. Anya ka di dayta? Basain niyo, sir. Masiguradok akastoy matlaang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apimanaw da. Kita man nga rad. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin dayto? Masapol nga agyan ni Hertrude dito yung mansyon.
Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito'y amapaspasamak. Adda ka di planom apumanaw dito'y mansyon, Gertrude. Adaak dito'y para iti anak ko. No pumanawak, kasanon ti anak ko, sir. Nalawa to'y mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ngawan ti dakas amapasamak kada kayo. Mga alakmat lang iti security guard ngagbantay dito'y mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko, no umayak dito'y. Awan pare ko. Agyan kayo amin dito'y. Naimimbag dito'y, ta saan kayon nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito'y. Kaduam ida, taing kayo alain dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansion, manang? Wan ading ko, adalugan di ta pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon, agay ay ayam ije hardin. Imbagman, takayat ti boss mo ngagyan tayo iti mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Adda makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak. Iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnag ko. Paimbestiga tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon dito'y. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpayso no agyan kayon ditoy. Tapno saan kayon nga agabang? Kan, saan kan kanayon nga umay kan agawed? Wan matkit di amanang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kiti. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Ah. Wah. Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? Saan ko na dinamag no kaano? Nakalak ti gate. At the guard ijay. Inyam amom ko maiti guard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko ni Baldado. Di dak kano pastrakan. Iti anya aga po? Wah. Day tangarun mat ipagsidda awak. Ano awan kano appointment ko ni Charles. Di dak pastrakan. Iti anya aga po? Uy. Day tangarun mat ipagsidda awak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat ngawan. Makastrag ka mat idijay. Uray anya nga oras? Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimaro ti kasasaan na. Sigurado asika ti may ranod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Ngun matkit di Asihino pa'y nga iti mairanod no di siyak. Siyak pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan. No apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam, saan a pinastrik ti gwardya? Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-ada nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da. Saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko matay. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di,
Iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, amang ano gapo iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan, bilinak ti may sa kadagiti talkak akanayon na asiputan ti opisina. Numabalin la kuma pagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngem sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda kamat dito'y hardin, tita? Agay ayam kakadimat? Agdalusak dito'y hardin. Kababain mo't ano, agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wan, dik. No makita daan nagagat tayo, di na tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami, cancer iti therapy room? Siguro Nakitak mo't nagapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir. Saan ang makadigos ngagmaymaysa? Maimbagan pa'y nga ta, tita. Jak mo. Ngamsapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta kan dito ospital nga ayan mo? Dasaya at matlat ta, Gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't masawan. Dita kayon mansyon nga gigyan? Wen Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Imbag man. Ay, umayak tuman magpumasyar dita ito naman trabaho, Gayam. Wen na ta umay ka ta nasingpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka, tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnanaedak laeng. Saan ko akukwa? Uray saan mo ako, kwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga, Roden, Gayam. Bye! Sige, bye! Nasingpot mo't ti kabsat kan anak ni Hertrud, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubing iti bulbulong ang narigrag. Sa anak nga rod ang nagkamalian ang alakad akwada dito yung mansyon. Uwin, sir. Matulungan dak iti trabaho dagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada dito'y. Nang runa ni Hertrude. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagi. Manipod iso ti mang therapy kanyak. Sapay ko mga raw tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumat dayta, manan. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir, maialis yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama. Nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day ta adakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikin ka, Hertrude. Adamat lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumakmat ti amin. Tapno agimbagak. Uwan, sir. Kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, at dalat pa dumteng nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di tamay sa nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan. Saanan? Ang mga no agtimnungot kayo pa'y. Iparit ni Baldado ti skandalo dito opisina. Danto aldaw na dayta akder. Ipakita kan kwa na ti sapulan. Ang mga no agdamot ng bilin kan kuana. Nagtureden no awan ng bilin kan kuana. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti daduma akadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Oy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday to eh.
Sir, anya nga ta ti resulta ti panagimbestigar da, maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayjaan number. Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Ang mga no ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na ngay baga. Ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat ama imbaganak. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang ti pirat. Ngem no mapanek na kaktiam. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wen, ngem napatpatagkan kwa na ti pirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen barok, nalaing ni mamim a therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasing a pasyente. Nasing patak ka di, barok. Super, sir. No kanusul pang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no ang maimbagan. Nasingpat ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat ang maimbagan no agsakitak. Kuna ni mami, adarasak ka no ang maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Iso nga rod makatakderak na nasingpetak. Talaga anasingpet kayo. Iso ang makatakder kayon. Mala, agsingsingpet ta nga rod. Ta iso ti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo tapno mawatwat ti sa kayo, sir? Jaywalker laangan. Kabaalak nga tayo. Masapula padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asikati mapangumatang. Tama nga no at dadakas ang mapasamakin. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno may da i-deliver ditoy. Adakan ka dahit, Hertrude. Sikanti makamo. Sige, sir. Itamat laang. Agorder akon. Agyaman ak. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyon na, gayam. Mabalin ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rod no kayat na, sakbay nga umayak dita. O sige, Gayam. Ipakadakan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige. Taibagak day takan kwa na. O sige, urayak nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti palipot mo? Saan ang spelling ti rupam? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na. Ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masurunak. Nagadukat nga amho ti sinalbag abaldadon. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa akumpanya ti na-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamak ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko, ami? Uwan ka no, dik. Imawag ka ni mamim. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro. Dakkel ka no matibalay da. Ngam saan a mansyon? Ay, nakitam ka di matibalay da? Saan?
Dayta tinako na ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akas lay boarding house? Awan pa'y pagay-ayaman ahar din. No kayat mo amansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapul nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga ro ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Ada, dito ayan tigit. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayon nak nga rod, taumayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kan kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, ag-urayak dito eh. Istrikto nga min daytoy gwardya dito eh. Day tamin tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay, mayat matkit di ta-istrikto ag gwardya. O sige nga roda na, taumayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Talaga nga umunegak. Ay na, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbanlaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko maiji boarding house mi. Balag? Anya ti kayat mo asawan, gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak kano kayat nga dadakas a mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat kano. Adala ang kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan gayam. Matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Nasayhat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami, ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss ti gayam ko? Sika? Ami? Agam-amu kayo? Sika ti boss ti gayam ko? Ami? Sika ti gayam ni Hertrud? Agam-amu kayo? Iso ti nurse ko, idin ospitalak iji syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya. Wait, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo iji ospital. Kastoy, nabayag ang naka-wheelchair rack. Nadangran namin ti Dorio. Iso an na-paralyze ti Bagyo. Ang gamit makatakdar kayon. Day takit babaan iti anos ti gayam mo, ani Hertrud. Ay na, congrats, gayam. Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Iso an natulungan ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nang tumatlaang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible no lakot tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. Ay, awan nga rod. Tanak ka fresh ti account ti negosyo. Nga uray at daigam mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-fresh ti bangko. Malas tangaron. Kunak no pagsayatam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti muna a caregiver. Nabut-butang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakidtot. Awan bubot nga na. Uy, dakit din. Tas sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunot tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod a panagtalekkan ka ni boss. Di palubusan na ka amang iruwarmanan iti kwarta ti kumpanya. Mami,
nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsublipay ditoy? Umay tumanan anak. Mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat timapan ijay syudad, mami. Dito'y tayon anak. Kasla syudad matlaang dito'y. Kaya't ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sa pulom dito'y anak. Ada tayo dito'y mansyon. Nalawa pa'y ti pagayayamam a hardin. Ha? Un matkit ni mami. Ay, sige, mami. Tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige anak. Ay, ti anak ko. Inosente pailaang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Dahil talaeng, ta menor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti menor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan. Tapno agbaligi iti madi a plano no. Nagdakasan? Anya itati aramidan nyo, sir. Saan ko napagtaktakan iti oras da a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw. Damagak no umikat taas itatalugod. Wenno idarom ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amam ka din ti naramid na, manang? Dak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangag mo ti imbaga ni boss itay? Wan, imbag at anasing pa ni boss. No sa bali lang, indarumdan. Di na ngamin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan ana imbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnanat into na rin na. Tapno mas daaw dan to into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagayan ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagitoy ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio. Agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibaga. Tapno maimbaga na kon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick, dayta kada kayo, sir? Iso timbaga na. Hindi nakita na nakatakdera. Agsingsing petak ka no, tapno maimbaga na. Ala, nagluho da nga ubingan. Nagturod anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka. Iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan analikotag. Kat agtung palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga agluto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amu. Nalakalaang tagluto basang. Nulakit di ta interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ag ti panaglutom. Tapno adda pagtuladak. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti kunayo nana? Ni Ana tinagluto kadagitoy? Wan. Pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Praktis pa'y laing da ito'y Mabalin ka di mo't lang ti luto, sir? Mabalin. Takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam.
Nalalaing ni manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga siya tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo ng aglutaw. Pwera kami tinidik, ah. Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kitaak man, sir. Hmm. Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol aba kapag nakaadagos tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumahak. Nulakit ka ba alakon? Mapanta adwa di opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No di kat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Sino ti sukatyukan kwa na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalaing tayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Hertrud dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanen na. Anya nga iti aramidan nyo kan kwa na itasar. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatingga nga rod ti kinalaing na ano kasta sar. Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan. Sapay la kuma. Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yaw sar. Sana bale? Kadwak da Hertrud ken ti abogadok. Imbaglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpaiso day tamanan. No pimanaw adagos ni Hertrud, saan kumaakas to'y tinagbanaga kita? Saan akpay kumamakapag na? Ay, una sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon ta ipapirmam ti tseke tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Uwan sa nga agpaiso. Anya nga ti pangay-ayo. Tapno pirmaan na ti kayat ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya kong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir? Papanawon na tayon dito'y mansyon? Pagkunaan mo't apapanawan na tayo. Di gusen ka di pa'y ni mami? Kat makakutimot ng tiima na? Ha? Ay, kasano nga paiso? Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ngay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, tamakipagnanaad tayo laang ditoy. Anya nga tanokid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwada iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama pa ni library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apapelis ti sangsangwanda kan ni sir. Nakasagana ka ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Adasak no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor kan nak ti gwardya. Sige, ibagam mo importante. Tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pa'y lapirmaan ti papeles. Amangan no at da maaramid ko kankwana. No dayta ti kasapulan. Tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No day ta ti ultimo remedyo.
aramidak. Hindi pa'y ko mga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin. Di na kun ikan iti cheque. Numawag ni Ruben. Sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangagkuti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak ti cellphone nyo. Pagpara nga makimaro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay dito. Maawata kun ti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Dandanita ama pa ni di opisin. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Hertrude. May mayat no sikat agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din timbaga kasuruan ka. Mamatiak analaka ka makasuro, kunakman. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan ang nakaadal. Ngem na duras ti negosyo na. Hello? Sino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Anyat kaya't mo asawa na kimaro. Tumangat ka din iti barsangan ninsan? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir. Isakit mo ka di ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Anya? Unay mo't dayta nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Kaya't mo asawan. Adda man nagdakdakas anapan dita. Kasta nga rod, sir. Kayat laang nga ilisin ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Iso ang nangala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak dita mansyon? Saan kaya madanagan, sir? Numatiliw ti managdakdakas, awanton ti gwardya dito'y mansyon. Inyo man ka din ni insan kadagiti pulis. Uwan, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka nung amin no mairaman kayo iti ibagbagak ama nagdakdakas. Salbag kindi day tamat ama nagdagdagas. Buklis tilanggong. Ay, uwan nga rod, sir. Talaga abuklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na. Kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen. Isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Tadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam Ngam pinastrak na ka kumaa. Saan kanu akayat ni insan a mairamanak? Isu a binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo. Nga oray si ka, kat adda madi a planong kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti bihag. Ay, kaano nga ta ang maigaman taday taas swerte. Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na. Akimaro kano ti kasasaad na. Itatama kapag nakmanan. Kaya't ko ayibkas kan katinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanya. Kat pagraba nga, kaisukot nga rod ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko. Sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag. Iso nga ka gumaak ti amin. Lipatin yung dayjay, sir.
Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Pakisagaan naman nga rod dagiti awitak inton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige sir, awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, ket agsagana kamaten, para iti umuna nga aldaw ta ije opisina. Apay nga inugar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di papanam? Mapan kami kano kani sir ije opisina. Kabailan na ka din? Kabailan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na ije opisina. Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaak asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na ije opisina. Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbuan tagpalasak. Masapol asaan asinsinan tilangak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wan amang lang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa'y di owner kan manager. Mala, ingkarot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude. Nakarubwat ka, mat. Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din, dayjay. Nalipatak pa'y hit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. Maikabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti ihimanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da dya Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla. Ha? Ay, nagtauran ni Sir. Ay, bangking ti kurbata na. Good morning, Sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Bangking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintas kay ta. Uray da kayo mat, Sir. Nagtaer kayo. Nagmayat aboy. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Gertrude ti kurbata yaw, sir. Bangking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no niya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan na't di na masasao. Intayo ka din, Sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa'y una makagaraw dagiti imak? Okay, Sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, Sir? Wen, kasto'y gaham ti aramid na, no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan. Tadandanin 8:00 iti bigat. Lukatam day ta arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko, amapanda amin ijay conference room. Ijay tayo nga agkikita. Kadwata ti abogadok. Okay, Sir. Lukatak nga rodan. Ha? Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidagiti at tao. Saan kayo ko mga agpungtot, Sir? Umunapay laang nga aldaw yu ita. Day tangarod. Umunapay lang aldaw ko dito eh. Ngam makapa-stress. Apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Amang ano impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni?
Anya daytoy na ikabil iti ruangan a notice. Proceed to the conference room. Ni. Sino tinangikabil dito? Oh, Babaan iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. apay nga ta? Oh, siyak ti kangatuan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Sino ti nagpa-conference? Inta nga rutin tapno makita no asino ti pagungtam. Simbangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yo. Oh. Insan? Adda ka dito'y? Kasano napasamak na ito'y? Kung nati caregiver mo, akimaro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record ken nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensya. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayo. Tano saan? Idarum kayo. Saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibag? Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag? Diyak amo day nga ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibag? Taim-paimbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Mawalan ta ka din iti trabaho. Imbilin na matan nga alaan ta dagiti gargarata dito opisina. Tapumanaw tan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagbalin na manager. Uray siya nga rod. Ado mati utang ko. Nagbiagak akas la milyonar. Ang gamita. Kasano na? Dakkala parikot ni Tadaytoy. Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Agpada ta maipasungal ngal iti parikos. Madanagan ako, nay. Apay ngamin ang naaramid ta ti kastoy. Agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da ni namnama, ang makapagnan. Wan nga rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikaton iti trabaho na. Iso amma di tinaagom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wen ama nang, an-anwom ti ado apirak, no maipurwak kan tumat, ija impyerno. Gertrude, sika ti assistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko a Reyna, sir? Nabayagan nga gayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti, may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko iti nabaldado ak. Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Inot arim manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na.
Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Andaman damagat. Ha? Kaya't nakadingag balin na dadim. Ha? Daddy? Eh, mabalin mat, sir. Awagan kayo lata iti daddy, imbis sir. Nagsinpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapnosong batan nakon. Katagbalin akon adadim. Sumbatan? Anya nga iti sumbat na? Ibagam kini mamim, akayat nakagbalin adadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, hinak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, indawak ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, among ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingak pa'y anaimbag. Sakbay nga. Mami? Ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Kwa? Saan ko nga inaramid amin akabailak nga agimbag? No saan ko nga ay ayatan? Ay. Nanggit ko day jay. Saan kan ang makapaglibak? Ha? Kablawan kayo. Sir, ma'am. Agyaman na, ngam di nakawagan iti mama nang, kas kumalatan iti sigod nga awag mo kanyak. Ngam nagbalin kan nga asawa ti bus ko. Uray pa'y manang, kaya't kulat iti sigod nga awag mo. Ikablawan ka ganyan. May sakan arena iti mansyon. Di nakman awagan iti Reynan. Agyaman nak iti kablaaw mo gayam. Kablawan kayo adwa. Daddy, mami. Agyaman ak unay kan ka. Basit a prinsipe. The celebration